Гүлнұр ханым, бізде Азия тобы сияқты сізбен ән айтқымыз келеді. Жарай, қандай топсыңдарсың? Біздің топтың аты Мазия. Ән айта аласыңдар ма сіздер? Айта аламыз. Иә, айта аламыз. Бақ жұлдызым сен, жырымын таба алмай, жарылар сезім көгін. Тағы не істей аласыңдар? Біле аламыз. Ну, көрек, қалай білесің. И кеттік жетті. Раз, два, три. Азиян, ба, Азиян. Бо, бо. Қаны істей аласыңдар? Сіздер сияқты бізде де стиль бар. Қандай стиль? Ойланып алды, ойланып алды. Қарап отырсыз, жүрек жылында сұрады жоқ.